Nyob zoo tag nrho rau kuv cov niam cov txiv cov kwv tij nkauj muam phooj ywg. Hnub no kuv kuj npaj tau ib txoj ntawm no yuav rov qab coj los tham rau peb sawv daws rov qab tau mloog koom ua txoj kev lom zem dua thiab. Nyob rau ntawm txoj kuv yuav muab tham no kuj yog tham los yog xa tuaj ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas. Tus niam tsev ntawm no nws kuj tham hais tias, nyob rau ntawm kuv tus txiv wb ces wb twb sib yuav nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, wb twb muaj ob tug me nyuam. Wb mam li tuaj rau sab teb chaws Thaib tuaj rau sab teb chaws Amelikas no. Ces kuv tus txiv nws tej kwv tej tij los kuj tuaj tag rau sab teb chaws no. Ho nyob rau ntawm kuv tsev neeg los yeej hais kiag tias kuv niam kuv txiv lawv kuj raug ploj raug tuag tag, tshuav kuv ob tug nus los peb sib npaj khiav tuaj txog sab Thaib teb. Muaj ib tug tsis tsab zoo kuj mus loj loj yeeb loj tshuaj txog thaum kawg ua rau nws kuj tag txoj sia. Muaj ib tug kuj mob mob ces kuj tau tuag lawm thiab. Ces yeej muab hais kiag hais tias lub sij hawm los yog lub caij nyoog es wb npaj siab tias wb yuav rov qab los rau lub teb chaws Los Tsuas mas kuv tus txiv wb yeej tsis npaj lawm. Kuv tus txiv los yog ib tug neeg hlub hlub kuv, nws yeej tsis tham hluas nkauj, tsis zoo li luag tej txiv yuav dag li ub li no hais tias yuav los saib kwv saib tij, yuav los saib tej me quav vaj quav ntxa tej laus thaum ub. Nws yeej hais rau kuv tias koj niam, txawm wb mus los yeej tsis muaj ib qho dab tsi lom zem rau wb, vim rau qhov rau mus rau lub teb lub chaw twb yog xav mus pom yus tej qub neeg. Es tam sim no yus rov mus txog los twb tsis muaj yus tej qub neeg lawm, tej nyuag hav zoov hav tsuag xwb, tej nyuag zej zog thaum peb nyob xyov tej nom tej tswv puas pub yus mus los tsis mus ces kav liam rau rau siab khwv, tom qab no yog muaj nyiaj los wb mam li ho mus ncig rau sab Nyab Laj teb no. Vim sab Nyab Laj teb mas lawv hais tias khoom ua si los yog tej chaw ntoj ncig ua si yog ib yam uas zoo kawg. Ces kuv tus txiv wb yeej tsis npaj siab yuav los rau sab teb chaws Los Tsuas li na. Ces wb kuj rau siab khwv tab sis wb kuj yug me tub me nyuam coob coob. Kuv kuj muaj yog tsib leeg tub muaj rau leej ntxhais nkaus. Ces yus kuj npaj npaj yus tej me nyuam lauj, tus loj dhau tus yau, vim rau qhov peb cov niam cov txiv lub caij nyoog no yus yeej tseem hlub hlub yus tej me nyuam xav tias yus yug tau lawm, yuav kom lawv tau lub neej zoo, kom mus kawm ntaub kawm ntawv kom siab los ua laj ua kam kom txhob ua nyuaj li yus. Hais lus los hais kom tej Meskas tej luag nkag siab ua hauj lwm thiaj nrhiav tau tej yam hauj lwm zoo. Ces kuj niam txiv yeej sib sib hlub yeej rau rau siab khwv li no na, los wb niam npaj ib xyoos dhau ib xyoos los twb sawv tsis tau kev yuav mus ncig ua si. Kuv tus txiv thiaj hais rau kuv tias wb twb khwv tag npaum no los cas zoo nkaus wb tsis muaj lub sij hawm lub caij nyoog yuav mus ua si. Ces wb rau rau siab khwv kom txog lub sij hawm thaum koj thiab kuv wb los tau nyiaj vim thais lawm es wb mam li mus. Koj los twb tsis yog ib tug neeg laus laus, kuv los twb tsis tau laus laus, tej nyuag kev ua si xwb thaum no wb mus lawm los wb lub siab kaj hlo thiaj li. Kuv tus txiv yog ib tug neeg txhawj xeeb txog ntawm tej me tub me nyuam los yog txhawj txog lub neej kev noj kev haus. Ces thaum yus tus txiv hais li cas lawm ces yus yuav li ntawd na, peb yog poj niam mas yus yeej ywj ntawm yus tus txiv xwb. Txawm kuv tej phooj tej ywg lawv muaj ib nrab lawv tias txawm tsis muaj txheeb muaj ze los kom nrog lawv los, es ua cas wb khub niam txiv yuav caiv tau luaj li? Luag tej twb mus ib ob lwm cas wb yuav tsis mus? Wb lub neej twb tsis yog txom txom nyem, twb muaj noj muaj haus thooj lub teb lub chaw thiab es ua cas wb yuav rau siab khwv luaj li? Los kuv tus txiv nws tham tham li no rau kuv ces kuv muab xav los kuj yog li kuv tus txiv hais thiab ces wb yeej tsis tau nrog tej phooj tej ywg yuav los rau sab teb chaws Los Tsuas li na. Ces txawm nyob los mus ces txoj hmoo tsis muaj, thaum ntawd kuv tus txiv tab tom muaj hnub nyoog kiag yog 60 lub xyoos, ho kuv muaj yog 58 xyoo na. Ces nyob rau lub sij hawm no ces kuv tus txiv thiab nyob rau ntawm nws ib tug txiv ntxawm nkawd tseem ho mus xyuas cov kwv tij nyob rau sab pem Xeev Phos na. Ces thaum ntawd yog lub niag caij no no ces kuv tus txiv nkawd mus pem ces nkawd txawm ho mus nrog tej phooj ywg lawv ho sib tsa npias qhov me ntsis thiab lauj. Kuv tus txiv mas yog ib tug neeg yav thaum hluas kuj ho haus tab sis tom qab no thaum nws lub hnub nyoog muaj li 50 tawm xyoo ces nws tsis haus lawm. Ces thaum ntawd kuj mus nrog lawv tsa peb nyuag poom npias li no ces nkawd los na, ces los txog tsev ces nws txawm rau kuv tias ua li cas nws thiaj hnov zoo nkaus li qho khuam rawv ntawm nws lub caj pas. Ces kuv txawm hais rau nws tias yog li ntawd ces kom mus kuaj seb nws tus nais maum hais li cas. Ces nws txawm tias kuj ho tsis khua mus kuaj thiab ces kav liam. Yog yus mus kuaj li no lawm ces yuav yog tias yus tus mob khua nyob tsis khua nyob los lawv muab tshuaj rau yus noj los tsis xav noj lawv tej tshuaj, noj ntau ntau lawm ces kav liam tsis noj. Ces nws txawm hais li no rau kuv ces kuv tias yog koj hais li koj los kawg kav liam tsis ua li cas. Kuv yeej xav tias neeg laus lawm ces tej zaum yuav tsis muaj qhov heev nws thiaj hais li no thiab. Ces txawm tau muaj li ib nyuag thiv ntawd ntag, ces muaj ib hmo kuv tus txiv wb mas wb yog ob tug ua hauj lwm nruab hnub tag nrho. Ces wb txawm los pw, ces pw txog li thaj tsam 11 moos ntawd, ces kuv tus txiv txawm cia li feem hlo ntawm kuv nraub qaum, kuv tig rau tom no, nws pw khooj ntawm kuv nraub qaum. Ua cas cia li feem hlo ntawd rau tom rooj txag, kuv txawm xav tias ntshe nws pw pw es mob nws ib ce nws thiaj tig xwb los cas. Ua cas thaum nws tig loo rau tod lawm, nws cia li tsis nti, ces kuv txawm pw ib pliag. Ua cas ib pliag zoj xwb kuv txawm hnov kuv tus txiv ua pa qig qig qawg qawg zoo ib yam li uas tej niag qaib yus muab nyem caj pas thiaj tsis dim pa. Kuv txawm tig loo los muab kuv tus txiv diaj ces ua li cas kuv saib kuv tus txiv qhov muag dawb paug. Lub sij hawm no kuv thiaj li tau hu kiag kuv tus txiv thiab nyob rau ntawm kuv cov me nyuam. Ces thaum no sawv daws mam sawv los txog ces peb muab kuv tus txiv no npaj kiag thauj mus txog rau tim tsev tshuaj xwb. Ces lawv twb hais rau kuv hais tias, Ob, pab tsis tau koj tus txiv na, koj tus txiv txoj sia twb tag lawm, ces nej txhob tu siab. Ntuj, lub sij hawm no mob siab tiag tiag, yus tus txiv tseem pw khooj ntawm yus nraub qaum sov so, es cas zoo li npau suav xwb es kuv tus txiv cia li tuag lawm. Chim siab thiab mob siab kawg nkaus, kuv txawm quaj npaum cas los kuv tus txiv cia li tsis ua nrog kuv nyob, lawv txawm muab kuv tus txiv tu tsuag tsuag muab coj los rau tom tsev txias kiag lawm lauj. Kuv tus tub peb thiaj rov qab los rau tim tsev. Kuv rov mus rau hauv kuv tus txiv lub txaj, ua cas kuv mus xyuas tej chaw wb pw tseem sov so. Yeej tsis xav txog hais tias nws yuav tuag, xav tias ntshe yog npau suav xwb. Ua li cas niam dhau zuj zus lub sij hawm no tsis pom yus tus txiv lawm tiag tiag, thiaj xav tias tuag lawm tiag tiag lauj. Ces lub sij hawm thaum kuv tus txiv tuag tag los mus tau ib lub hlis muab kuv tus txiv coj los mus ua kuv tus txiv lub ntees tiav tag los mus, ces kuv txawm kho kho siab kawg los yus niag ib txwm tsis ua hluas nkauj, yus twb tsis paub yus mus nrhiav hluas nraug qhov twg tham. Lub caij nyoog thaum kuv tus txiv tuag no mas yog nyob rau xyoo 2012 los yog 13 no na. Ces lub sij hawm ntawd kuv txawm muaj ib tug niag phooj ywg, ces nws niag txiv thiab nkawd mas nkawd kuj tsis tau sib nrauj, tab sis nkawd thiaj sib sib ceg nws niag txiv ces yeej los tham rau cov niag niam nkauj mos ab tim no, ces ntshe thaum ntawd nws yeej yuav ib tug lawm tab sis nws tsis qhia nws tus poj niam xwb. Ces yeej hais kiag tias niam txiv ces tsuas yog lawv lub koob hais tias yog niam txiv xwb, koj tej nyiaj los koj yeej tsis pub kuv paub, kuv tej nyiaj los tsis pub koj paub. Txawm koj yuav siv li cas los kav liam koj, kuv siv li cas los kav liam kuv. Ces kuv txawm quaj quaj tas zog ces kuv niag phooj ywg no txawm hais rau kuv tias, ua cas koj yuav quaj luaj li koj na, tej niag txiv neej no siab phem tag npaum no. Yuav xav kom nws xub tuag ces yus nyob thiaj li os. Kuv li kuv yeej tsis khuv xim kuv tus, kuv niag ces kuv yeej niaj hnub foom kom tuag los cas tsis tuag li. Es cas koj yuav quaj tag npaum koj, tus tuag no ces thiaj yog yus tus. Kuv txawm hais rau kuv tus phooj ywg tias, ab, cas koj yuav hais cuag li koj. Yus xav tias txoj niag kev ntsoj kev ntsuag yus tsis xav kom tau. Zoo li txoj kev mus pem teb los yog tias yuav mus xyuas neej xyuas tsav, ces yus ua ntej nws lawv qab ces nws tus nco yus. Ua cas hnub no nws yog txoj niag kev ploj kev tuag nws ho ua ntej, yus ho tsis yog tus ua ntej yuav nco nws ua luaj. Ces txawm sib sib tham li no, ces lub sij hawm no mas ntshe nws yeej tham tham hluas nraug tim Nplog lawm tab sis nws tsis qhia kuv na. Ces ua cas dhau lub caij nyoog ntawd los kiag tom qab no nyob txog xyoo 2015 no, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, kho kho siab ces nrog kuv wb mus tim Nplog. Kuv txawm tias, tim Nplog kuv twb tsis muaj txheeb muaj ze, twb tsis muaj ib tug neej tug tsav. Kuv mus txog tid los nws yuav muaj leej twg hais ib lo lus rau kuv kom kuv zoo siab na. Ces nws txawm tias, ab, cas koj yuav ruam luaj li koj, koj tus txiv tuag npaum no koj yeej nrhiav tsis tau ib tug hluas nraug tham li los? Kuv tias, kuv tsis tham li as, zoo nkaus li uas yus neeg ib txwm tsis tau tham hluas nraug ces yog yus tham hluas nraug yuav mus pib lo twg thiaj li hluas nraug thiaj yuav nyiam yus thiab, niag twb muaj muaj hnub nyoog li no lawm ces kuv lam tham li. Nws txawm hais rau kuv tias saib kuv puas tham, yog kuv tham no ces nws mam li kom nws ib tug uas dab laug tim nrhiav ib tug hluas nraug rau kuv kom nrhiav cov txheeb cov ze ntawm lawv ntag. Tab sis qhov tseeb nws tsis qhia kuv xwb, nws yeej muaj nws ib tug hluas nraug ces nws yuav kom nrhiav ces kom nws tus hluas nraug nrhiav ntag, tab sis nws tsis qhia tias yog nws tus hluas nraug. Ces kuv txawm luag luag tag kuv tias, ab, es nrhiav los kuv lam nrhiav seb puas muaj tej tus haum siab mas, yog haum siab los kuv lam tham ua si xwb, yus niag los laus xyov lawv puas nyiam yus. Ces lawv cov niag uas neeg tham tham hluas nraug no mas lawv paub paub hluas nraug lub niag siab los txiv neej lub siab no, ces lawv txawm hais tias, Ntuj, cas koj yuav hais li koj? Peb cov poj niam no muaj muaj nqis li hos, yuav tsum tham tham hluas nraug txog hnub yus txoj sia tu kiag yus tuag lawm mas thiaj tsum xwb. Peb tej niag laus li no los kuv hais kiag tias kuv twb tsis zoo nkauj npaum koj. Yog kuv niag thaum wb sib nrauj ces ntshe kuv twb laib ib tug thiab, tab sis tsis sib nrauj yus thiaj tsis tham xwb. Tab sis qhov no mas nws lam dag yus xwb, nws yuav muaj nws ib tug hluas nraug zoo zoo lawm. Ces thaum ntawd ces nws txawm cia li hais rau nws tus hluas nraug no ces tus hluas nraug txawm nrhiav tau ib tug rau kuv. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Kuv tus dab laug nrhiav tau ib tug no yog nws ib tug txheeb ze, es yog ib tug tub txiv txiaj nyob pem toj siab. Tab sis tuaj nrog lawv nyob tuaj kawm ntawv nyob hauv lawv tsev kiag, koj saib seb koj puas nyiam thiab koj nrog nws tham mas. Ces lub niag caij nyoog thaum kuv tau tus lej xov tooj no, kuv thiaj li tau hu los rau tus hluas nraug uas kuv tus phooj ywg muab rau kuv no na. Kuv thiaj nug nws ces nws muaj hnub nyoog yog 18 19 xyoos no xwb. Tam sim ntuj, ua cas yuav txawj tham lus tag ib sim neej, txhua tsav txhua yam, yus hais tias yus laus los nws tias nws yeej tsis tib qhov yus laus li, tsuas yog yus hlub nws xwb. Kuv tus txiv thaum kuv yuav twb muaj hnub nyoog li 19 xyoos 20 xyoo, wb yeej ua nkauj ua nraug zoo zoo kawg nkaus, yeej hais kiag hais tias yus yeej muaj txoj kev sib thab ua txij ua nkawm ua ntej mam sib yuav. Tab sis nws twb tsis tau txawj hais lus zoo npaum li no, yus twb tsis nco npaum li no. Ua cas tus no hnub nyoog qis tag npaum no mas tham txog txoj kev tu siab txoj kev txom nyem los txawj tham. Kuv tham kiag txog txoj kev kuv nco kuv tus txiv xwb los nws yeej hais rau kuv tias txhob nco mas, tseem tshuav kuv, kuv mam hlub koj, kuv mam ua tus so koj koj lub kua muag, kuv mam ua tus los hlub koj rau ntu laus no. Txawm kuv tsis tau koj ntu hluas los kuv mam li los tu koj rau ntu no, kom tsim nyog koj txoj kev uas koj hlub kuv thiab txoj kev kuv ntshaw koj. Ub, hais lus rau yus mas siab qaug lais xwb lauj. Thaum hnov nws tej lus tag mas xav tias pom kiag nws seb zoo li cas, yus laus tag npaum no cas nws xav hais lus li no. Dhau lub caij nyoog no thiaj li tau xa tej duab sib saib sib xyuas, nws kuj yog ib tug neeg kuj zoo nraug ntxim hlub ntxim nyiam. Thaum ntawd nws kuj ua ib tug neeg uas paub paub kev cai, nws kuj tsis thov kuv nyiaj na. Hais txog nyiaj mas nws cia hais rau kuv hais tias, Ab, koj muaj los ho muab, tsis muaj los tsis ua li cas, tsuas koj hlub kuv es koj kam lawv yuav kuv xwb es kuv tuaj nrog koj nyob lawm ces wb mam rau rau siab khwv, koj yog tus laus kuv yog tus hluas kuv mam khwv rau koj noj. Ua cas yuav txawj xav txawj tham tag npaum li no li ntag. Ces thaum ntawd wb txawm sib tham sib tham los mus lub xyoo ntawd ces thiaj txog kiag rau xyoo 2015 no. Ces thaum ntawd kuv thiab kuv tus phooj ywg wb thiaj li los na, nws thiaj yaum yaum kuv ces kuv txawm nrog nws los, nws tias nws los saib nws dab laug lawv xwb. Ces lawv tej niam txiv lawv yeej tsis sib hlub lawm ces txawm koj los los kuv yeej tsis cheem, kuv los los koj yeej tsis hais lawm na. Ces nws los nws kuj tshuav nws ob tug niam hluas thiab tshuav nws ib tug dab laug nyob rau sab teb chaws Los Tsuas thiab. Ces thaum ntawd wb thiaj los ces lub sij hawm wb los poob nthav kiag rau Thaib teb xwb ces nws hais no rau kuv na, Tam sim no los txog no lawm ces wb ua hluas nkauj na, koj txhob qhia tias kuv muaj txiv, ho koj ces txawm hais tsis hais los koj yeej tsis muaj txiv lawm. Es los deb tag npaum no tej niag txiv neej siab phem npaum no, yus yuav tsum los ua kom tau raws li yus txoj hauj lwm thiab los pauj yus txoj kev chim siab. Ces nws txawm hais no rau kuv, kuv kuj tsis yog rhuav nws lub qe na, nws yog phooj ywg zoo zoo ces kuv txawm rau nws tias, Ab, kuv mas tsis muaj dab tsi, koj tseem muaj txiv koj puas yuav ua tau li ntawd mas? Nws hais tias, Tau kawg, kuv tus txiv li siab phem phem rau kuv, kuv yeej tham raws ib tug hluas nraug, es yog wb mus txog tid ces koj tus tuaj tos koj los kuv tus yeej tuaj tos kuv thiab. Es yog thaum tuaj tos tau wb lawm ces wb nrog wb ob tug hluas nraug na, es mus ces nyias pw nyias hoob es txhob pw, wb txhob pw ua ke lawm. Thiab tsis tas li no los kuv dab laug lawm, ces yog hnub wb yuav rov qab ze sij hawm sai sai yuav los ces kuv mam li hu kom lawv tuaj saib kuv xwb, lawv nyob pem npab nauj ces kuv yuav tsis mus. Lawv lub niag nroog ntawd mas Hmoob Mes Kas mus ces lawv nrhiav tab meem rau ces kuv tsis mus, wb yog ob tug poj niam xwb ces kav liam tsis mus. Ces nws txawm hais no rau kuv ces kuv thiab nws yeej yog phooj ywg zoo zoo ces kuv txawm tias, Ab, nyob ntawm koj, koj hais li koj los koj yuav li koj hais xwb tsis ua li cas. Ua phooj ywg zoo npaum koj thiab kuv wb ces kuv yeej tsis tham qhia leej twg. Thaum ntawd yus lub ncauj hais li no tab sis yus lub siab kuj xav txawv txawv hais tias, Ab, lam yog poj niam ib yam xwb tab sis ua cas lawv ho muaj peev xwm luaj li. Ces wb txawm los kiag los poob nthav rau nram Vam Tais xwb ces ntuj, kuv tus hluas nraug ces ua cas tsis thooj li tus es xa tej me duab rau kuv saib. Kuv los txog ntua tib tug me plaub hau ntev ntev ho ntsej muag daj daj. Cov plaub hau muab zas yeej tib cov niag plaub hau daj rhuv na, tab sis yus kuj tsis tib hais tias nws yog plaub hau daj plaub hau liab, vim rau qhov cov hluas xab maim no nws yeej yog xab maim luag nyiam lawm. Ces pom dheev nws ces nws txawm tuaj khawm nkaus kuv, nws yeej yuav tsis tau ib reg paj dab tsi, kuv tej nyiaj kuv xa los rau nws, yog hais tias tsis nto li 10 txhiab los yeej tshuav tsis ntau. Es xyov nws coj mus siv nws dab tsi tag, yus nim cia siab tias nws txawj tham ntawd ntshe los txog ntua nws yuav ib reg paj rau yus. Los tuaj los txog es pom tib tug niag plaub hau ntev cuag li ntawd. Ho nyob rau ntawm kuv tus phooj ywg tus ces yog ib tug neeg laus tawv lawm na. Kuv xav tias tus no mas tej zaum ntshe yog muaj poj niam lawm, tsis yog muaj poj niam mas yog yawg nrauj lawm na. Hnub nyoog yam qis kawg mas ntshe twb yog ntawm 35 36 xyoo lawm. Ces pom dheev kuv tus phooj ywg xwb ces nws twb muab kuv tus phooj ywg qawm lias nqa ib reg paj loj loj tuaj muab kiag rau kuv tus phooj ywg, muab kuv tus phooj ywg nqa hlo. Ces xyov nkawd yeej sib tham nkawd zoo npaum li cas ces ntuj, txais nkaus kuv tus phooj ywg lub me hnab ntawm xwb ntiag ev lawm ntag lauj. Ces tshuav wb cov nyuag hnab ces wb txawm los nyob sab nraum no tos ces lawv thiaj laub cov hnab los txog. Ces thaum ntawd ces kuv niag hluas nraug los kuj los txais kuv niag hnab laub lawm. Ho kuv niag phooj ywg niag los txais lub niag hnab ces txawm muab laub mus ces peb thiaj mus nce rau lub niag tsheb, cov niag tsheb uas nim no taxi lawv tuaj tos tos neeg ntawd. Ces thiaj hais tias ua li peb yuav mus so rau qhov twg no ces nkawd txawm tias o, ua li no, peb mus so lawm puag tim lub tsev so uas ze ze rau ntawm taj laj xaub ntawd es peb tawm mus yuav noj yuav haus lawm thiaj ze, rau qhov wb los tsis muaj tsheb thiab ces peb mus kom ze rau ntawd na. Ces kuv niag phooj ywg wb los wb yeej tsis paub ces txawm tias mus qhov twg los tau. Tab sis cas thaum kuv pom kuv tus hluas nraug no tag, ces zoo nkaus li kuv cia li tsis nyiam nws tiag, kuv twb yog tus laus, tab sis cas kuv xav tias ab, ua cas tej tug niag txiv neej no es yuav txawv ua luaj li, yus ntsia yeej yog Hmoob tiag tab sis lub niag ntsej muag xu doj xu ras. Tsis tas li no los xyov lo lus hais zoo mus no tab sis xyov nws lub siab puas yuav hlub yus tiag. Ces kuv tej nyiaj kuv yeej tsis pub nws pom na, thaum kuv pom kiag no ces kuv txawm ntshai, ces kuv lub hnab nyiaj kuv yeej muab coj los cia zoo chaw lawm. Ho kuv tus phooj ywg nkawd ces nkawd sib sib nyiam ces nws yeej mauj hlo nws tej nyuag npav txhab pauj tej nyuag ub nyuag no tag rau nws tus hluas nraug. Ces thiaj mus txog pem tsev so, ces txawm mus da dej tag na, da dej tag ces kuv tus nyob rau ntawm kuv tus phooj ywg tus mas nkawd cia li sib thab nkawd li lawm. Kuv tus phooj ywg yeej qhia kuv tias nkawd da dej tag nrho xwb ces nws twb muab kuv tus phooj ywg xyuas nphawv nphoov tag li lawm. Tab sis kuv tus ces kuv ntsia zoo nkaus li lub ntsej muag ntawd mas ib tsis yog haus yeeb mas tsam yog muaj kab mob tej, kuv txawm xav tias ab, me ntsis nyob tsis nyob yus cia li los nqa tej niag kab mob no coj mus tu yuav ua cas lauj, ua cas tsis thooj li tus neeg qub lawm. Ces wb txawm da dej tag ces nws txawm los thab thab kuv ces nws txawm tias kom kuv cia li cia rau nws, nws nrog kuv pw ib zaug, nws nco kuv tag npaum no. Ces kuv kuj hais rau nws tias kom nws txhob xav li cas, kuv los yog ib tug los hla teb hla chaw, nws los nws yeej yog kuv tus hlub kawg, tiam sis wb twb tsis tau los nyob ua ke pes tsawg zaus. Es tam sim no ua ntej wb yuav pw ua ke ces wb yuav tau mus xyuas mus kuaj wb tej me roj ntsha seb pom sib thwj, yog sib thwj los wb mam pw ua ke. Ces qhov no kuv hais li no rau nws ces yog kuv ntshai tsam nws lam muaj kab mob na. Ces nws txawm chim rau kuv na, nws txawm rau kuv tias, ab, koj thiab kuv wb twb tsis yog hluas nkauj hluas nraug, koj tej khoom kuv twb pom tag, koj twb pom niaj hnub saib ne. Es ua cas tsam no ces sib pom ces koj txawm yuav hais cuag li koj. Kuv yeej paub tias koj tsis ntseeg kuv, tab sis kuv mas kuv yeej tsis muaj dab tsi na, tsuas yog ntshai koj xwb. Kuv tias, kuv li kuv yog ib tug niam tsev, kuv muaj me tub me nyuam mas kuv tsis muaj dab tsi na, tab sis koj yog ib tug tub hluas. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv saib nws chim lauj, ces nws txawm rau kuv tias, yog kuv ntshai nws npaum li ntawd ces yeej paub tias kuv dag nws xwb, ua cas yog kuv tsis yuav nws kuv txawm dag nws tawm ntawv dab tsi. Tiam sis kuv ntsia niag no mas tsis yog neeg kawm ntawv na, niag laib xwb. Ces kuv txawm rau nws tias txhob chim mas, kuv saib tshaib plab thiab kuv lam dag koj xwb os, es peb mus nrhiav mov noj tso. Ua cas thaum yus cia li mus pom dheev nws li no ces cia ua rau yus tej cuab yeej ntawd cia li tsis muaj qhov npau taws li lawm. Ho thaum tham lo lus thiab ib leeg nyob ib sab ntuj mas yav zoo nkaus li tham lo lus xwb, yus niag laus lawm los cas zoo nkaus li yus cas muaj qhov neeg yuav xav nrog nws mus dhia zeb dhia tsua thiab lais. Tab sis cas thaum ho los nrog nws tham los yog pom kiag tus neeg ces ua rau yus lub zog ntaug npawg. Ces kuv txawm hais lus zoo zoo rau nws tag ces thaum ntawd ces kuv thiaj hais rau nws tias, muab ob puas nyiaj no coj mus pauv es peb coj mus noj mov tso. Kuv txawm muab kiag ob puas nyiaj rau nws, kuv ntshai tsam nws tu siab los nws chim ces muab ob puas nyiaj rau nws ces nws zoo siab. Ces peb thiaj li tawm los ces los ces o kuv niag phooj ywg nkawd ces nkawd tsis txawj tawm hauv nkawd hoob lauj, nkawd thiaj txawm mus dhia zeb dhia tsua hauv ces wb thiaj nyob nyob rau no ces ib pliag ces nkawd tawm los. Tawm txog mas kuv tus phooj ywg nws zoo zoo siab mas nkawd mas sib kawm rawv tes xwb, ho wb ces txawm nyob ob tug niag xu doj xu dag zoo nkaus twb tsis thooj hais tias yog nkauj nraug tsis thooj yog niam txiv. Ces thaum ntawd peb txawm mus noj mov tag, ces noj mov tag ces kuv thiaj hais rau kuv niag phooj ywg hais tias es yuav ua li cas, kuv niag hluas nraug hais li no rau kuv thiab. Ces kuv niag phooj ywg txawm hais rau kuv tias ntuj, cas koj yuav ruam luaj li koj na, kuv ces tib tiav tag lawm a, tsis muaj dab tsi os. Thaum kav tsij los sim tej hluas hluas no thiaj tau yus siab, tej hluas hluas no ces txawv kiag yus tej txiv npaum ntuj thiab av li lawm. Kuv tias tsam ntsis ho muaj tej teeb meem zoo li no rau li tod rau wb ne yuav ua cas. Ces nws tias tsis muaj li, tej ntawd koj tsis ntshai li, lawv cov lawv pom yeem tuaj no ces yeej tsis ntshai. Kuv tus hluas nraug ntawd los kuv hais kiag rau koj na, tus no ces yog nws tus phooj ywg ntawd. Thaum ub mas kuv tias yog kuv tus dab laug nkawd nrhiav rau koj tab sis tsis yog, tus no ces nkawd yeej phooj ywg ua ke, koj txhob ntshai. Ces thaum nws hais no tag rau kuv ces kuv siab thiaj loj zog na. Ces peb txawm noj mov tag ces peb thiaj li tau rov qab los, wb sab sab thiab ces rov qab los txog ces thaum no ces yus thiaj tau los nrog nws dhia zeb dhia tsua. Lam dhia zeb dhia tsua tag los yus lub niag siab mas niam me ruj rwg tias o xyov zoo li cas, tab sis txoj hmoo kuj muaj, nws los kuj tsis yog ib tug neeg ho yog muaj phab nyab dab tsi. Tab sis qhov nws daj daj ntseg no ces nws yog ib tug neeg uas mus haus yeeb haus tshuaj na. Ces thaum ntawd mas nws thiaj nyiag ncaim ntawm kuv mus li ib nyuag pliag ib nyuag pliag ces tej zaum sij hawm no ntshe nws mus haus tshuaj nees lawm ntag. Ces wb los nyob ua ke li no tau mus yog uas tsib hnub. Ces cas kuv tseem ntsia kuv tus hluas nraug no pes tsawg los cas zoo nkaus li yeej tsis pauv kuv tus txiv nram ntej li lawm. Kuv thiaj xav tias ab, kuv yuav muab kuv tej nyiaj coj los mus xoov rau tus no ntshe yuav tsis txog twg. Tsis tas li ntawd, kuv tej nyiaj kuv xa rau nws no, kuv nug tias koj coj mus ua tau dab tsi? Nws tias o, nws niam nws txiv txom txom nyem xa rau lawv tag lawm xwb. Ces kuv hu rau nws niam nws txiv los nws niam thiab nws txiv lawv yeej tham niag tsis qab tsis tsuag. Kuv tias kuv twb los txog rau ntawm nkawd tus tub lawm, es kuv yuav los ua nkawd tus nyab nkawd puas kam. Ces nyob rau ntawm niam pog ces niam pog kuj hais tias kam kawg me nyab, ntshe koj tsis yuav xwb. Tab sis txiv yawg ces txiv yawg yeej hais li no na, los sib pom lawm ces koj ntsia zoo zoo kuv tus tub es saib koj yuav puas tau nws ua koj tus txiv es mam li yuav. Yog koj yuav, koj ntsia koj tsis yuav nws los kuv tsis yuam na, ho nws tsis nyiam koj los kuv tsis yuam. Ces lawv yog me tub me nyuam yus muab tsis hais luag tus yus tus. Yog thaum hais li no ntshe yog ib tug niag neeg tsis txim txiaj lawm lawv thiaj li hais li no. Ces lub sij hawm no kuv txawm xav ntau ntau yam ces kuv tus phooj ywg tus hluas nraug thiab nkawd mas nkawd sib sib hlub kawg na. Ces peb txawm nyob tau yog ib vas thiv rau Vias Cas ces kuv hais tias kom peb los mus ua si rau tej Luam Phab Npas tej los zoo nkaus li nkawd txoj niag kev dhia zeb dhia tsua thiaj tsis pov khawv los ua cas. Kuv niag phooj ywg thiaj tias txawm mus pem los tsuas li es wb kav tsij nyob peb hnub no kom txhob sab sab es wb mam li mus mas tseem tshuav sij hawm ntev, wb los sij hawm yog ib lub hlis nkaus, ua cas thiaj yuav maj ua luaj li thiab. Tsis tas li ntawd los nws txawm nco nco nws tus hluas nraug ces nws yuav nyob li ntawd, tab sis kuv kab tias qhov nws thiaj tsis kam tawm no mas nws yog ib tug neeg muaj txiv. Ces yog thiaj tawm mus ub mus no ces tsam lam mus ntsib tej txheeb tej ze los yog cov neeg sib paub thiab ces nws tsis kam. Ces kuv kuj tsis pom qab ua cas ces peb txawm nyob tau ib vas thiv ntawd ces kuv thiaj li xav xav tias kav liam, cas zoo nkaus li kuv tus hluas nraug no yog ib tug neeg tsis haum kuv siab li. Ces kuv thiaj li hais rau nws tias kuv twb nrog nws niam thiab nws txiv nkawd sib tham tag lawm, ces nws thiab kuv wb yeej ua nkauj nraug los ntev ntev kawg, tab sis cas kuv los saib nws, kuv yog ib tug los laus lawm, ces nws hluas hluas tsam nws yeej yuav tsis nyiam kuv thiab ces kav liam wb txhob sib tham lawm. Nyob rau ntawm tej nyiaj kuv ho xav xav los pub nws los kuv tsis hais li lawm, es kom nws rov qab mus tsev, es kuv zoo siab tias tau los paub nws ib zaug xwb. Ces thaum ntawd ces nws niag neeg txom txom nyem lauj, ces nws txawm quaj quaj tas zaj tas zog rau kuv, ces nws tus phooj ywg thiab kuv tus phooj ywg nkawd kuj los hais kuv na, kom txhob ntawd tib los deb tag no los ces kom yuav. Tab sis kuv txawm muab ntsia ntsia kuv tus hluas nraug no mas nws yog ib tug neeg haus tshuaj lawm, rau qhov tias lub sij hawm thaum nws muaj tej thaum mas nws rua lo hawv huav ho nkees nkees ho hais lus rau yus mas tib hais tsis puv pam. Tej thaum nws ncaim kiag yus mus ntev ntev lawm nws rov los txog mas tib tug me tsw qab zib ntxiag ho nws hais lus luag ntxhi lauj, nws los nrog yus pw mas ua li cas zoo nkaus li hom niag neeg tej thaum twb yog ib tug tub hluas tab sis qhov muaj zog kuj muaj, tej thaum ces yeej tsis muaj zog, nws lam muab yus tsuam ua dog dig xwb. Es yus twb tham yus tej txiv yav tag dhau los mus thaum nws thiab yus ua nkauj ua nraug sij hawm lub caij nyoog, lub hnub nyoog tseem qis qis li no. Es yus tej txiv ntawd yog tej txiv nim no roj ntsha zoo zoo luag tsis noj ntau yam qav, luag nrog yus pw ces ntuj yeej ua rau yus pov khawv nkaus. Luag tej nim hais tias tau tus tshiab lawm tsis nco tus qub, tab sis sim neej no yus tus niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog yus thiaj nco ntsoov los txog niaj hnub no. Yus lub me cev nkauj xwb nws yog tus qhib, nws lub cev nraug xwb yus yog tus xub uas nim no xyuas. Ces cas kuv tseem muab xav mus xav los los kuv xu xu siab ces kuv thiaj tias kav liam kuv tsis yuav kom nws txhob xav li cas rau kuv es tau los sib paub zog ntawd ua phooj ua ywg xwb. Ces nws tsis kam ces kuv kuj tau muab 200 rau nws thov nws kom nws tso kuv tseg na. Ces thaum ntawd kuv hais tiag tiag lawm ces nws tus phooj ywg txawm hais li no rau nws na: Ob, yog koj tus hluas nkauj hais li koj los kawg kav liam mas npawg. Kuv twb hais koj ne koj tsis mloog kuv hais ces thaum luag paub yus lawm ces zoo li no tiag. Ces zoo li no ces nws tsis yuav koj los kav liam na tsis ua li cas. Es neb txhob los nyob ua ke lawm, yog tias txawm nyob ua ke los nws yeej tsis nyiam koj ces kav liam. Rau qhov tias lub sij hawm ntawd mas kuv yeej xav tias kuv hais li no ces hais kom dim xwb. Tsam me ntsis kuv thiaj hais li no rau nws ces nws paub kuv chaw pw ces nws ho lam los soj kuv ces muab kuv nyem caj pas thiab ces kuv tuag thiab na. Ces txij thaum kuv hais no ces kuv yeej tsis pub nws nrog kuv pw ces kuv yeej nrhiav hoob rau nws pw nws lawm. Ces peb txawm sib hais tau ob hnub ces nws thiaj li ua ib siab tawm hauv mus. Ces peb txawm tawm lub tsev so no ces nws tawm lawm ces kuv txawm hais rau kuv tus phooj ywg nkawd tias, Ob, uas kuv tsis xav pw no lawm, rau qhov tias pw no los kuv niag hluas nraug ntawd twb paub tias peb pw no ces tsam ib ntsis nws lam los ua siab phem li cas ces peb nrhiav lwm lub tsev pw. Ces thaum ntawd ces kuv niag phooj ywg thiab nyob rau ntawm uas nws tus hluas nraug nkawd txawm tias ua li los ua li, mus los kawg peb mus. Ces nyiaj kuj tseem tshuav ntau thiab ces peb kuj txawm mus pw rau tej uas chaw so kim na. Ces txawm mus nyob rau nrad ces nkawd txawm tias yog kuv kam no ces nkawd rov qab nrhiav ib tug rau kuv, rau tuaj nrog kuv nyob tuaj nrog kuv pw. Ces kuv tseem xav tias kav liam txoj kev cia siab ces kuv twb yog cia siab rau kuv tus no xwb es kuv los txog twb tsis zoo li lub siab xav ces kav liam. Tab sis peb twb nyob tau ntau hnub li no lawm ces peb mus ua si lauj. Ces thaum ntawd peb twb nyob tau yog 10 tawm hnub rau Vias Cas lawm. Ces peb thiaj li tau tawm ntawd tuaj mus ua si rau sab Luam Hab Npas. Peb tuaj mus nyob tau plaub hnub rau Luam Hab Npas ces peb thiaj rov qab los na. Rov qab los txog ces los mus ua si rau sab Vam Vias ntawd, ua si rau sab Vam Vias tag ces kuv txawm tias lub sij hawm los tshuav ze zuj zus lawm, thaum ntawd wb twb los nyob tau ntshe muaj li 20 tawm hnub lawm. Ces saib kom dab laug lawv yuav tuaj ces kom lawv tuaj tso es peb yuav mus ua si los mus ua si, tsam ze sij hawm ces wb rov qab lawm lauj. Ces thaum no kuv niag phooj ywg no nws los ntsib nws tus hluas nraug ces nws tsis nco qab nws cov neej tsa lauj. Ces nws nco nco nws tus hluas nraug thiab nws tus hluas nraug los kuj ntshai tias nws tseem muaj txiv thiab. Ces txawm tias kav liam cov dab laug ntawd ces yog nws rov qab lawm ces nws mam li muab nyiaj tso tseg rau ntawm nws tus hluas nraug ntawd, hluas nraug mam li xa mus rau xwb. Rau qhov lawv tuaj los lawv niag nyob npab nauj deb deb ces nyuab nyuab thiab ces kav liam. Ces nyob rau ntawm nkawd ces ntshe nws niag hluas nraug los muab nws kaus nyiaj thiab na. Nws los niag tsis paub ces niag nyiaj kij no zoo thiab ces muab pauv ces hluas nraug thiaj siv xwb ces txawm ua ces nws nyiaj tag thiab lauj. Ces thaum ntawd peb rov qab los rau Vias Cas ces kuv txawm tias peb rov mus nrhiav chaw pw. Ces nws tus hluas nraug txawm hais no na, pais peb mus nrhiav los mus, tab sis wb nyiaj tag ces peb mus nrhiav cov pheej yig pw xwb. Kuv txawm tias ub, cov pheej yig pw es puas muaj es tej mas? Muaj kawg, teb chaws no mas lub twg los yeej muaj tag, tab sis tsuas lawv cov tsev no lawv qub qub lawm ces uas lawv cia yus pw pheej yig xwb, ho cov uas tshiab ces cov no thiaj kim. Ces kuv tseem tsis xav txog hais tias peb yuav mus pw rau cov tsev uas zoo li no, ntev ntev li no ces tsam ib ntsis ho yuav muaj tej nyuag xwm los muaj neeg tuag vos li cas rau hauv no. Rau qhov mus pw txhua txhua zaus rau txhia txhia qhov chaw ces yeej yog kuv ib leeg kuv pw kuv, tab sis kuv yeej tsis npau suav phem tsis ua li cas na. Ces thaum ntawd ces peb txawm los pw rau lub tsev pheej pheej yig no ces ua cas thawj hmo ntawd peb los ces nkawd txawm raug pw rau sab ob, ho kuv pw rau sab ib na. Ces thaum ntawd kuv los txog ntua ces lawv muab kiag tus khij rau kuv, kuv qhib kiag lub uas qhov rooj ntawd nkag kiag rau kuv hoob hauv xwb, ua cas kuv tseem poob siab nthav, rau qhov tias ua cas tej lub niag tsev nphob xuav li no puas muaj neeg pw los tsis muaj ne? Tej hoob chaw hauv zoo nkaus li tsis tshua muaj neeg pw. Los yus kuj xav tias tej niag tsev pw no zoo zoo thiab lawv twb nyob ze ze pawg lug no neeg twb pw puv pes nkaus nyaj tsis muaj dab tsi. Kuv thiaj li muab kuv cov khoom cia tag nrho, ces kuv txawm mus siv chav dej na. Ces kuv nkag nplo rau kuv chav dej ua cas hnov lub qhov rooj nraum no rub li neeg rub ntag, dawb lawm dawb lawm dawb lawm no. Kuv txawm xav zoj tias, ab, ua cas nkawd nyuam qhuav mus lawm xwb nkawd tseem sim los qhib qhov rooj dab tsi thiab. Tsis tas kuv twb hais rau kuv tus phooj ywg hais tias kuv tsis muaj khub lawm, kuv ib leeg xwb, ua ntej nkawd yuav los qhib kuv lub qhov rooj kom nkawd hu xov tooj rau kuv ua ntej kuv thiaj qhib, ho yog tias nkawd tsis hu xov tooj rau kuv ces kuv tsis qhib. Ua cas ho los ua li no ne? Ces kuv txawm siv chav dej tag ces kuv rov qab tawm los. Tawm los txog kuv txawm hu xov tooj kuv tus phooj ywg tias, neb yuav tawm mus dab tsi neb ho los dawj kuv qhov rooj? Ces nws txawm luag luag rau kuv tias, ab, wb niam tawm mus dab tsi os, twb tias noj mov tag sab sab ces kom peb kav tsij pw pw ib ntsis, yuav tsaus ntuj peb mam tawm mus ua si thiab nrhiav mov noj xwb no ne, wb lam tau los a. Ntshe koj hoob niag ntawm koj ze ze niag nplog ntawm koj ntshe nplog lam los diaj koj qhov rooj xwb os. Ces kuv txawm tias, ntshe yog li ntawd xwb tiag. Ub, yog thiaj ua no ntshe kuv tsis tau luag pob. Ces thaum ntawd ces nws tus hluas nraug txawm txais kiag niag xov tooj na ces txawm hais rau kuv tias, ab, koj txhob ntshai os, lawv cov ntawm koj lawv tsis lam ua dog dig, lawv yog ib co neeg txais tos qhua. Koj hoob ntawm koj yog ib qho yooj yim tshaj plaws rau koj hais txog neeg phem ua cas rau koj mas ua tsis tau. Lawv cov ntawm koj lawv yeej paub tias neeg pw hauv koj lawm, es lawv zov rawv lawv lub ua nim no qhov rooj ntawm koj ces yog muaj neeg tej los ua dog dig rau koj ces yeej ua tsis tau, txhob ntshai. Ces yus twb tsis nco qab ntshai txog dab na, kuj ntshai neeg xwb ces kuv txawm tias ua li ntawd mas. Ces ua cas nyob rau hmo ntawd ces kuv txawm los txog ces kuv thiaj mus da dej tag ces kuv kuj tsis pw na, kuv ib leeg xwb kuv thiaj nyob ces kuv txawm muab kuv cov niag duab coj los saib. Thiaj saib saib ces ua cas thaum ntawd kuv txawm saib zoj ib nyuag pliag zoj li thaj tsam ntshe yog li 2 xuab moos. Ces kuv qhov muag tawv tawv tas zaj tas zog los zoo nkaus kuv cia li rua lo hawv huav nkees nkees yuav tsaug zog. Ces thaum ntawd ces kuv cia li qhib, muab ua li no daim niag pam rub rhe los npog kiag kuv ces kuv cia li pw kiag khooj kiag ib pliag na. Ces ua cas thaum kuv pw khooj kiag li no lawm ces kuv txawm pom ib tug txiv neej ntag lauj. Pom ib tug txiv neej vam ib daim phuam dawb dawb cia li sawv kiag ntawm kuv taw txaj. Kuj tsis hais lus rau kuv ntag tab sis tib tug uas zoo nraug ntxiag. Ces txawm tsis hais lus li los cia li nres tib pob ntawd. Ces kuv txawm xav zoj tias ua li cas ho muaj ib tug txiv neej nyob qhov no thiab. Ces kuv ntshai ntshai tas zaj tas zog los ces kuv txawm xav tias ua cas kuv thiaj tsis hnov kuv los nrog nws hais lus. Nws ho tsis hais lus rau kuv li thiab ces kuv txawm peem peem kuv rov qab hnov dheev los txog. Ces kuv txawm so kiag kuv qhov muag ntsia kuj du lug tsis muaj dab tsi thiab. Kuv txawm xav tias ab, ntshe nws qhov muag txaij los ua cas ne. Ces kuv txawm hu kiag xov tooj rov qab rau kuv niag phooj ywg thiab kuv tsis tau luag. Ces kuv niag phooj ywg txawm hais rau kuv tias ne ne, twb tias kom nrhiav hluas nraug tuaj nrog yus pw tsis nrhiav na, nco nco hluas nraug ua npau suav toog tiag los as. Tej ntawm koj ces ntshe koj nco txiv neej koj lam npau suav koj xwb os, nim muaj dab tsi os, kav tsij pw twj ywm mas. Ces nyob rau ntawm lawv lub tsev so no los neeg yeej pw puv tag nrho thiab na, ces yeej tshuav li no lawm thiab xwb. Ces thaum ntawd thiaj xav tias nyob tsis muaj dab tsi kawg thiab, ntshe yus twb tsis nco txiv neej pes tsawg thiab tsis muaj ib tug yus nco na, tab sis cas ho zoo li no. Kav liam tej niag fais fab tej niag TV tej los twb muaj pawg pem lug no, kuv mam tso TV saib seb. Kuv txawm mus muab niag TV qhib kiag. Qhib kiag ces txawm cia li nyob li no ces thaum ntawd peb thiaj nyob ib pliag zog ces nkawd txawm tawm los mus ces nkawd hu kuv ces peb thiaj mus nrhiav mov noj na. Peb nrhiav mov noj ces lub caij nyoog ntawd noj hmo tag rov qab los ces ua cas kuv los txog ntua ces thaum kuv mus lawm mas kuv muab kuv cov khaub ncaws tso rau ntawm lub txaj, kuv ob lub ris thiab ib lub tsho me thiab kuv daim phuam uas kuv da dej kuv yeej npaj kuv ntawd. Kuv mas yog ib tug neeg kuv tsis tshua nyiam siv lawv cov phuam da dej nyob rau hauv tej chav dej hauv na. Thaum kuv lawm kuv twb muab tso zoo zoo rau ntawm lub txaj, yeej muab tso ua tais zoo zoo rau ntawd. Ces kuv los txog zoo nkaus li leej twg muab tshawb tag pov daig ub daig no. Kuv txawm xav tias npab ua li cas, tsis yog tus tswv tsev no nws los tu nws hoob no los yog ua cas ho muab kuv tej khaub ncaws pov li no. Ces yus kuj xav tias ntshe yog tus tswv tsev ntawd thiab xwb, vim rau qhov tias lawv mas lawv yeej los kuaj yus tej hoob ntawd thiab ces ntshe tsam nws ho los xyuas tias tshuav qee yam tsis txhij los li cas thiaj muab kuv tej khaub ncaws kho li no, kuv txawm cia li xav li no tso tseg thiab xwb os. Ces thaum ntawd kuv los txog ces kuj tsaus ntuj lawm na, ces ua cas kuv los qhau cev pw kiag. Ces kuv txawm hnov zoo nkaus li ib tug neeg mus siv chav dej hauv, lawv lub chav dej mas nyob ib qho nyuag nraim tsawv mus kiag ntawd rau hauv ces txawm muaj ib qho nyuag mus kiag ntawd rau sab tod lawm thiab. Ces muab hais tiag tiag ces hauv ces yog nws muaj ob txheej qhov rooj, ib txheej rau no ces yog qhov niag uas sawv daws ntxuav muag pom los yog da dej, ho ib qho niag rau tod ces yog tom qhov sawv daws mus siv chav dej, nws muaj ob hoob li no. Ces ua cas txawm hnov zoo nkaus li mus siv dej plig plog plig plog hauv, npab yog ua cas ne? Me ntsis tsam ntsis muaj neeg lam nkaum hauv pob, thaum kuv los kuv ho tsis tau mus siv chav dej thiab. Kuv thiaj qhib plho mus xauj ua cas chav dej los du lug tsis muaj dab tsi thiab. Xav tias ntshe dej txeej los li cas xwb. Ces thaum ntawd kuv yeej tsis tau ntaus siab me dab tsi na, ua cas kuv txawm pw kiag twb tsis tsaug zog lawm. Tej nyob ntshe twb txog 11 moos, kuv txawm saib saib TV txog 11 moos. Ces thaum ntawd twb lim lim lauj, ces kuv txawm tias kav liam kuv tsis tau luag ces cia kuv muab lub niag TV nws tso nws li ntawd. Ua cas kuv txawm pw kiag lawm ib pliag zog, kuv hnov los txog ces lub TV twb ho tuag lawm. Tshuav lub niag doj fais uas lub niag uas no qhov muag teeb es kuv taws, lawv muab cov qhov muag teeb me me taws kom txhob ntsa ntsa ntawd, lub niag qhov muag teeb mas tseem cig, ces lub TV tuag lawm. Txawm xav tias ntshe lub niag TV ntawd puas los ua cas zoo ntawd ne, tuag twb lub niag tsaus nti lawm thiab ces tshuav niag doj fais ntawd cig zoo nkaus li tsis tshua pom kev pes tsawg thiab. Nkees nkees thiab ces kav liam, tuag los kav liam no ces ua cas kuv rov qab pw kiag lawm ntag na. Kuv pw kiag ces kuv mloog ces los kiag tus txiv neej qub ntag na, rov vas txoj phuam qub ntag, los kiag tawm plaws chav dej los tib tug luag ntxhi tsis ua ntsej muag phem na. Tej li los ces txawm los sawv kiag ntawm kuv ib sab ntag, ces lawv txawm hais rau kuv tias, koj txhob xav li cas, kuv nrog koj pw yom. Lub hoob no yeej yog kuv li, kuv twb los nyob rau no tau ntau lub xyoo lawm, tab sis hmo no ua cas koj ib leeg ho los pw rau hauv no, es cia kuv nrog koj pw. Ces kuv txawm hais li no rau nws na, ub, txhob hais li koj lawm, hoob no kuv them nyiaj lawm, es koj yuav pw ces koj tsis mus pw lwm hoob, koj los pw li no tsis tau. Koj txhob ua li koj rau kuv na, kuv tsis nyiam ib tug txiv neej ua li koj rau kuv. Ces thaum ntawd ces nws cia li tsa loo nws sab tes los nias kiag kuv hauv siab. Ces nws cia li los hais lus ze ze rau ntawm kuv pob ntseg lauj. Ces kuv ces tshuav tuag xwb lauj, ua tsis tau pab quaj los qw, quaj los quaj, hu niam hu txiv los tsis muaj leej twg pab tau kuv ces kuv tias tuag lauj, zaum no ces ntshe kuv txoj sia tu nrho rau qhov no. Yog mas niag txiv neej no muab kuv nyem muab kuv xuas li no, kuv yeej tsis xav txog tias dab. Ces kuv txawm sib kus sib kus sib kus los ntshe muaj li thaj tsam 10 nas this ntag na. Ces thaum ntawd ces nws txav zog ib nyuag qhov me me ces kuv dim pas ntshua. Ces kuv qw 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 hnov dheev los saum no na. Ob, cas txawv luaj li, tsis tau luag li lauj. Qhov no mas tej zaum ntshe yeej yog muaj dab li lawm. Kuv thiaj hu kiag rau kuv niag phooj ywg nkawd los nkawd muab xov tooj piv tag, hu tsis laib li lawm thiab. Thaum ntawd kuv thiaj li qhib plho qhov rooj ntawd mus rau sab nraud. Mus txog nraud los ua cas tus uas tub no zov zov uas no kab ces los zov qhov rooj ntawd, nws twb pw nws tsaug nws zog lawm thiab, kuv ho yuav mus tsa nws los kuj tsis zoo. Npab cas ntshai tag npaum no ne, yog ua li cas txawv luaj li. Tsis pom qab ua cas nias siab qhi rov qab mus pw seb. Mus txog ntua kuv muab lub TV rov qab tso li qhov qub. Kuv rov tso lub TV hais lus rau ntawd ces kuv pw rau tim no ces kuv siab loj ntees na. Kuv tso tej niag TV ces nrov vij hias nkhav cov neeg tham ntawd ces kuv txawm rov qab pw. Ces kuv pw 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 ib pliag kuv rov qab tsaug zog looj hlias thiab na. Tsaug zog looj hlias kiag lawm ces kuv hnov dheev rov los txog lub TV rov qab tuag thiab. Ces thaum lub TV tuag li no kuv ntshai kuv rov qab muab lub TV ntawd pawj dua, pawj dua rov qab cia dua. Ces thiaj sib do sib do li ntawd los mus txog thaj tsam ntshe 2 moos ntawd lauj. Ces kuj lim thiab lauj, tsaug zog thiab lauj. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv txawm txiav txim siab tias pw, tsam no tsis muaj dab tsi lawm. Lub niag TV nws nrov nws li ntawd ces thaum no lub TV tsis tuag los. Ces kuv txawm pw ces kuj ntsiag to los tsis ua li cas na. Tsaug zog zoo zoo tsis ua cas lawm ntag. Lub niag TV ntawd txawm hais nws lus li ntawd ces kuv tsaug tsaug zog ces tag kis thaj tsam ntshe yog ntawm 5 moos no ntag lauj. Ua cas kuv rov qab hnov plig ploj plig ploj hav dej ho npaum nkaus li ib tug neeg mus siv chav dej dua thiab. Npab, yog ua cas ne? Tsis yog dej to los yuav cas thiaj siv mus ntawd, tab sis nws ho tsis nrov ntev ntev na, nrov li koj mus nrov ib ob tshob dej uas koj siv chav dej ntawd xwb. Tag nrho li ntawd ces kuv yeej tawm hmo ntawd kuv tawm rau fais dawb paug na, ces xav tias kav liam nyaj tsis ua cas, twb yog kaj ntug li no ces hmo tshiab tso mam pauv hoob pw. Ces thaum ntawd ces kuv txawm ua pw pw ces pom kev kuv thiaj mus siv chav dej hauv los kuj tsis muaj leej twg siv thiab. Ces thiaj pw kaj ntug ces kuv niag phooj ywg thiab nws niag hluas nraug los ob niag ntawd ces ob niag thiaj npaj mus dhia zeb dhia tsua hnyav hnyav xwb ces 8 moos mas mam sawv xwb. Ces thaum twg nkawd sawv ces nkawd mam hu xov tooj rau kuv, nkawd mam qhib xov tooj, ho yog tias nkawd tsis sawv ces kuv hu yeej tsis laib rau nkawd lauj. Ces ua cas nkawd mam hu xov tooj rau kuv ces mam tawm los ces peb thiaj mus noj mov tag los txog kuv txawm hais rau kuv tus phooj ywg tias, ub, kuv tsis tau luag pw hoob no lawm, ces ntshe peb yuav mus nrhiav lwm lub chaw pw los ua cas, thiab saum nej hoob saum puas muaj neeg tawm li cas muaj ces kuv los pw saum. Ces cov neeg no tsis tawm thiab lauj. Ces nyob rau ntawm uas kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv na, yawg, kuv nyiaj tag lawm lauj, yog pw cov kim kim ces pw tsis tau lawm, kav tsij pw cov no xwb mas, rau qhov tias sij hawm tsis yog sai, tshuav ntev ntev, tshuav li ib vas thiv no thiaj tag, wb yuav mus nrhiav teb chaws kim pw ces kuv tsis muaj nyiaj lawm. Ces saib koj puas txais nyiaj kuv xwb, yog koj txais nyiaj ces kawg mus los mus, yog koj tsis txais nyiaj ces koj lam pw tej no mas. Thiab tsis tas ntawd los yog koj thiaj tsis tau luag no ces wb mam nrhiav tus hluas nraug nrog koj pw. Kuv tus hluas nraug los kuv tus hlub no nws muaj cov phooj ywg coob coob kawg. Ces txawm koj tsis nyiam los tuaj nrog yus pw xwb, qhov ua si xwb mas nws ua cas os. Ces thaum no ces tsis tau luag pw lauj, kom mus pw tej npab phav kim los niag tsov tom no ces nws hluas nraug muab nws kaus nyiaj tag ces nws tsis kam mus thiab. Ces cia li kom hluas nraug tuaj nrog kuv pw tuaj ua kuv luag xwb ces kuv tseem tsis tau luag ces kuv kuj tias tuaj los thiaj tuaj, tab sis yuav tsum nrhiav tej tus neeg kom uas yog thwj neeg kuv nyiam thiab. Ces lawv hu no ces yeej hu tib cov niag neeg muaj poj niam thiab ceg laib xwb na. Ces nkawd txawm hu tau ib tug niag tuaj niag no los yeej ib tug neeg raug nphaws ntxim, yog niag neeg zoo thiab ntag, tab sis kuv thiaj xav tias tsam ib ntsis yog muaj kab mob thiab yuav ua cas lauj. Thaum yus xav tias tsis tau luag mas kom nws tuaj thiab nws tuaj txog yus ho ntshai ntshai thiab. Ces tuaj txog ces kuv txawm tias kav liam, hais mas hais li ntawd tab sis koj txhob xav li cas. Peb noj mov tej ua si tag li no ces koj rau koj qab kuv mam pw kuv. Ces thaum ntawd noj hmo tag ces tab tom liab nws ib pluag hmo ces nws rov lawm tsev na. Ces kuv niag phooj ywg thiab nws niag hluas nraug no peb thiaj rov qab los rau tom hoob tom no. Ces thaum ntawd kuv rov los txog ces kuv rov los pw na, nyob rau hmo thib ob ntawd ntag. Ces thaum ntawd kuv los pw ces kuv rov qab tso TV li qhov qub na, tso qhov qub ces rov los siv chav dej li qhov qub ntag, siv plig plog plig plog plig plog tag li no. Ces kuv ntshai, kuv tsis tsaug zog li lauj, nkawd mus pw saum hoob ces nkawd xov tooj kaw tag thiab. Ces thaum ntawd kuv hu niam hu txiv, hu kuv tus txiv, lawv kom los pab los ntis ntis kuv. Kuv yeej xav tias hmo tshiab ces kawg pw qhov tshiab kim los kawg kuv txais nyiaj kuv tus phooj ywg ua cas yuav txaus ntshai luaj. Ces nyob rau hmo ntawd kuv txiav txim siab tias kuv tsis tsaug zog li ntag, rau qhov tias kuv tsaug zog ntsam niag tsov tom ntawd rov qab los muab kuv tsuam ces sab npaum thawj hmo ntawd kuv twb yuav tuag. Ces kuv thiaj nyob kiag txog 1 moos na, ces thaum ntawd ces cas kuv zaum zaum ces kuv qhov muag tawv tawv zoo nkaus kuv yuav tsaug zog ces tseem yuav tsaug li lauj. Ces kuv thiaj txiav txim siab tias ces kuv khooj xwb kuv txhob pw. Ces kuv txawm khooj kiag uas rau ntawm lub niag hauv ncoo thiab tus niag ua ntsaim daws na. Ces thaum kuv khooj kiag li ntawd ces kuv ntsia ntsoov ntag lauj, rov qab tawm plaws hauv hoob nab los tab sis npaj ntawd ces tsis tawm tus zoo na, los tub niag liab qab ploog, tus niag txiv neej khoom khov kho los ntag, los txog ntua ces los tuav nkaus kuv sab ko taw ntag. Ces txawm hais rau kuv tias, koj tus neeg no, kuv hais zoo koj tsis nyiam puas yog, koj nyiam phem xwb puas yog? Hmo no txawm li cas los kuv yuav nrog koj pw kom tau xwb. Ces thaum no kuv ntsia ces tsis yog tus neeg zoo zoo nraug uas thawj hmo ntawd lauj, tib tug niag ntawm caj dab ces zoo nkaus li uas coj ib txoj niag hlua los xyov yog li cas, ho tug niag qhov ncauj plhe lawm lub niag ntsej muag xiav xiab ntag. Ces xyov txoj niag ntawm caj dab xyov yog txoj niag ka la vav los xyov yog txoj niag hlua nws dai tuag los li cas lauj, tib txoj niag dub nciab ntawd. Ces kuv ces qw los qw quaj los quaj ces nws los thov tuav nkaus kuv sab ko taw ntag los muab kuv mos ntag lauj. Ces kuv ces qw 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 ces wb sib mos ntag. Thaum ntawd ces yus pw tab sis yus mas nrog nws sib mos mas muaj ceem tiag tiag. Sib mos sib mos sib mos sib mos txaus ces yeej muab hais kiag tias ntshe kuv hu kuv tus txiv thiab hu yus niam yus txiv tej nyog poj koob yawm txwv no thiab luag pab yus los cas. Ces kuv thiaj li xav zoj hais tias ab, kuv twb tshuav ib rab chais nyob hauv hnab, kuv sim lauj kuv rab chais hauv los seb. Kuv thiaj cev loo tes mus lauj kuv sab rab chais ntag na thaum ntawd na. Ces kuv thiaj lauj kiag tau kuv rab chais los tuav nkaus ntawm kuv txhais tes. Kuv tias koj tso kuv ces tso, tsis tso ces koj tuag xwb. Ces thaum ntawd nws thiaj thim zog ntawd rau nram hav zog, feej hlo rau ntawm uas kuv ib sab txaj ntawd. Ces kuv mam li peem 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 ntib ntib kuv rov qab hnov dheev dua thiab. Hnov dheev los txog ces ub, kuv ces hwm si lawm xwb lauj, sab tiag tiag. Kuv tsis tau luag li lauj lub sij hawm ntawd. Kuv thiaj li sau hlo khaub hnab khaub seev mus kiag rau saum nkawd hoob saud mus khob hais tias thov neb lauj, kuv los nrog neb pw kuv tsis tau luag li lawm, kuv hoob cas txawv luaj li. Ces lub sij hawm ntawd thiaj li tau mus thov nkawd ces ub, kuv niag phooj ywg no los xyov ua cas twb yog ib tug neeg muaj txiv thiab, kuv xav tias peb poj niam laus ib yam lawm nyaj yuav heev ib yam xwb, ua cas nws yuav mus nyiam txiv neej tag npaum no, nws tias nws nco nws tus txiv dhau no twb ze sij hawm es cas kuv tseem los ua li ntawd rau nkawd mas nkawd xav tsam lawm. Nkawd txawm xav sib hlub xav sib khawm es ua ntawd yuav cas. Kuv tias thov lauj, thov lwm hmo peb mus pw lwm lub txaj neb mam sib hlub, kuv lwm lub tsev neb mam li sib hlub, thov hmo no kuv nrog neb pw. Ces ua cas nkawd thiaj li tau qhib nkawd hoob ces kuv txawm mus nrog nkawd pw na. Ces kuv thiaj mus nyob rau hauv ces kuv txawm mus txog kuv quaj ib pluag ces thiaj pw ces tag kis kaj ntug ces kuv thiaj li hais tias peb txhob pw lawm, mus nrhiav lwm lub tsev pw. Ces thaum ntawd ces kuv tus phooj ywg tias nkawd nyiaj tag li lawm, yog mus nrhiav lwm lub tsev pw ces kom kuv them nqi hoob nkawd pw, mus txog twm ub nws mam muab nyiaj rau kuv. Ces kuv tias ua li los ua li, kuv twb yeej them nqi hoob rau neb lauj. Ces thaum ntawd peb thiaj rov qab mus nrhiav tau ib lub chaw pw. Lub no ces thaum peb ho mus pw rau tod ces ho yog ib tug ntxhais Hmoob ho tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv lub tsev pw, hauv lub tsev no mas yog Nplog lub, tab sis yog tus Hmoob ntawd nws ho tuaj nyob na. Ces lub caij nyoog ntawd ces peb rov qab mus ces tag nrho peb pab no ces tau pw rau xab ib tag nrho. Ces nkawd ho pw rau xab pem toj, lub tsev pem toj no ho kuv pw rau hoob nram hav zoov, nkawd pw hoob pem toj no. Ces thaum ntawd ces yus nkag plho rau lawv cov hoob uas tsis muaj dab no mas koj nkag rau hauv tej hoob yus sov sov ho yus yeej tsis nco qab ntshai na. Ces lub caij nyoog ntawd peb txawm mus nyob ib pliag zoj ces yuav tsaus ntuj ces kuv txawm tawm los, tus ntxhais Hmoob ntawd mas yeej hais lus zoo zoo ne. Ces kuv txawm hais rau nws tias me ntxhais, uas lub tsev pw no lawv ua tau ho ntev lawm? Nws tias nws ua tau tsis ntev no xwb os. Kuv tias yog ua tsis ntev mas peb thiaj xav pw, yog cov niag tsev so ua ntev ntev mas tsis tau luag pw li lauj, rau qhov hais tias ua cas yuav mus txaus ntshai tag npaum no li. Hmo es peb tuaj pw rau tom lub niag tsev puag tod na, ze ze tom taj laj xaub tod. Peb mus pw rau ib hoob niag hauv ntuj, muaj ib tug niag dab mas muab kuv mos, ho kuv ces yeej hnov nws mus kev xib xib xuab xuab muab kuv mos mos kuv twb tuag tod kawg kuv ces ntshai tag li. Ces nws txawm tias yog lub twg, ces kuv txawm tias ab, kuv txawm muab piav piav txoj niag kev tag rau nws ces nws thaij no rau kuv na, ntuj phauj, lub ntawd nej los pw dab tsi na? Lub tsev so ntawd ces sawv daws hais tsis paub tag mas, tab sis lawv kuj tias tsis yog tag ntawd yog ib hoob no. Ces kuv los kuv kuj tsis paub tias xyov yog hoob twg, tab sis leej twg mus pw ncaj hoob ntawd ces yeej tsis dim li no na. Thaum ub kuv muaj ib tug phauj nkawd nyob pem Xeev Khuam nkawd tuaj na, nkawd twb tuaj mus pw tod ne, tuaj mus pw tod nkawd coj ib tug me nyuam mos, tsis los thab thab nkawd, nkawd tus me nyuam quaj ib hmos nkawd mas tsis tau luag li os, nkawd yeej tias nkawd nyob hauv hoob hauv ces yeej hnov mus kev xib xib xuab xuab li ntag, tab sis kuj tsis pom li ces tus nkawd tus nyuam quaj ib hmos ces nkawd ntshai tiag tiag. Tab sis kuv tsis tau nug nkawd tias yog pw hoob twg no, ces kuv txawm piav piav tag ces nws thiaj tias lub tsev ntawd ces lawv hais tias thaum ub ces yog muaj ib tug poj niam coj ib tug hluas nraug tuaj pw rau hauv no na. Tuaj pw rau hauv ces tus txiv tuaj so laib, tus txiv tuaj so laib ces lawv muab tus hluas nraug ntawd tua tuag rau hauv lub tsev hauv. Ces ntshe tus hluas nraug ntawd nws chim chim thiab ces nws thiaj tsis tawm hauv lub tsev hauv los cas ces lub npab phav ntawd los lub tsev so ntawd muaj dab tas zog. Thaum ntawd tus ntxhais no tham rau kuv mas ntuj, kuv mas thiaj ntshai tiag tiag. Qhov kuv ntshai tshaj plaws ces kuv ntshai hais tias ua cas qhov niag yus hnov mus kev thiab kov chav dej ntawd xwb mas twb tsis npaum cas. Tab sis thaum kuv pw kiag li ntawd es nws los es nws tawm plaws hauv uas lub chav dej hauv los es tub niag lab qab ploog es nqaij xiav xiab ho lub niag ntsej muag es tib lub niag uas di ncauj ntxeev lees es cia li los khawm nkaus kuv, cia li los hais rau kuv tias tus neeg no koj tsis nyiam zoo koj nyiam yuam xwb. Es cia li los muab kuv tuav kuv tej tes tej taw tuav kuv qhov twg ces kuv yuav siav yuav rho li mas. Kuv mas ntshai tiag tiag lauj. Kuv los piav rau tus nyuam ntxhais ntawd tias tus ntxhais zov lub tsev so ntawd kawg kuv quaj ib pluag. Kuv tias yog koj tsis xav li cas no, ib ntsis koj los nrog kuv pw ib hmos. Kuv tsis muaj khub es kuv los saib phooj saib ywg tim no saib teb saib chaw xwb, kuv tsis tau luag li. Ces tus ntxhais no kuj yog ib tug neeg siab zoo thiab mas nws kuj hais rau kuv tias phauj, koj tsis tau luag los ib pliag kuv mam li los nrog koj pw, tab sis kuv mas yuav los lig tsawv os. Thaj tsam ntshe yuav yog 11 moos kuv thiaj tau los pw. Kuv tias tsawg moos los thaum twg koj los koj los khob qhov rooj kuv mam qhib koj. Ces lub sij hawm ntawd kuv txawm los pw rau hauv lawv lub hoob hauv los zoo nkaus li kuv yeej tsis tau luag li lauj. Kuv ntshai ntshai tas zaj tas zog ces kuv thiaj li los nyob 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 txog 11 moos ces thaum ntawd tus ntxhais ntawd thiaj li tau tso nws txoj qav txoj nus rau tseg ces nws khob khob qhov rooj ces kuv mam li qhib ces nws thiaj los nrog kuv pw. Ces hmo ntawd ces kuv mam pw tau tsaug zog na. Ces kuv rov qab pw hmo ntawd ib hmos ces hmo thib ob ces nws txawm hais rau kuv hais tias tej zaum nws tsis nrog kuv pw lawm, nws los muaj hauj lwm ntau ntau thiab ces nws tsis nrog kuv pw kom kuv pw kuv. Ces nyob rau hmo thib ob peb rov qab pw ib hmo ntxiv na. Ces thaum ntawd ces kuv kom peb mus ua si los nkawd thiaj tsis mus lauj, nkawd ces mus noj mus haus tag ces los sib kauv saum hoob xwb. Ces peb txawm pw tau ob hmos ces nqi kim kim kawg lauj. Ces nyob rau ntawd uas kuv niag phooj ywg txawm rau kuv tias nqi kim dhau lawm, Txawm mus txog tim ub los kuv siv nyiaj ntau ntau thiab kuv tsis muaj nyiaj ces tsam ib ntsis kuv them tsis tau koj ces ua li no, peb rov qab mus pw rau tom hoob tom lawv lub tsev tod tso. Tej zaum nyaj lawv yuav muaj cov hoob tsis pw hauv lawm ces kawg peb mam mus nrhiav tso peb mus pw tod. Ces kuv cia li ntshai lub tsev tod, kuv tias, Kuv tsis mus lawm, yog neb yuav mus los kawg neb mus neb, kuv ces kawg kuv pw ntawm no. Ces thaum ntawd kuv tus phooj ywg txawm hais rau kuv tias, Ab, es koj pw ntawm no wb lawm koj twb tsis paub lus Nplog ne, es wb los puag tod los wb mam li caij tsheb tau los tos koj ces thiaj yam sib pw tshaj qhov no thiab. Yuav mus noj mus haus qhov twg los nyuaj nyuaj li os, txhob ua li ntawd. Ntuj, sim neej no nrog cov niag phooj ywg ua laib ces kuv ces dhuav tiag tiag li os. Thaum nyob tim Meskas no yus thiab nws yog phooj yog ywg zoo tshaj plaws, twb mus txog tim tau nkaus hluas nraug mas yeej tsis paub hais tias yus yuav nyuaj siab yus ntshai tau nws tus hluas nraug nrog nws. Niaj hmo muab nws pha dhia zeb dhia tsua ua neeb nphau ntees rau ub rau no mas zoo siab tshaj plaws. Ces kom cia li mus tod, nyias mus pw lwm hoob lawm ces tsis ua cas, tej zaum hoob kuv pw ntawd thiaj zoo ntawd xwb. Ces kuv ho muab xav nyuaj nyuaj siab thiab lauj, yog kuv tsis nrog nkawd mus los ntshe ib ntsis ces nkawd mus pw nkawd deb deb tod thiab, thaum nkawd los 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 nkawd tsis los nkawd tsis los thiab, nkawd los los nkawd kom kuv them kev tsheb npaum ub npaum no thiab. Ces thiaj txiav txim siab rov qab mus ces rov qab mus txog ces lawv tias hoob vaj ces tshuav hoob ntawd thiab, hoob ntawd ces cov neeg tsis pw, ntshe cov neeg ntsib ntsib lawm lawm na. Cov neeg tsis pw ces tshuav ib hoob ces nyob rau puag sab peb lawm, ces tshuav ib hoob ntawd ces saib peb puas pw, yog peb pw ces pw, yog tias tsis pw ces tsis muaj hoob lawm thiab. Ces thaum ntawd nkawd ob leeg ces nkawd txawm tias yog li ces cia nkawd pw hoob ntawd tso, cia kuv mus pw kuv rau hoob saud, yog kuv ntshai ces mus pw rau saum sab peb saud. Ces kuv txawm tias, Sab peb siab siab tas zog laj laj nce thiab yuav ua cas na. Thaum ntawd ces yus ib leeg xwb ces tsis paub ua li cas lawm. Ces kuv thiaj tias, Yog ua li ntawd los ua li ntawd, yog koj hais tias pw los kawg pw, neb ho tsis kam mus pw tod ces kawg txiav txim siab pw los pw. Ces kuv txawm nce kiag mus rau sab peb saud, kuv mus pw saum sab peb hoob, kuv mus pw saud ces nqaim zog na. Ces thaum ntawd kuv txawm ncaj nraim mus pw rau saud los kuv kuj tsis ntshai dab tsi thiab, kuv kuj mus pw tau tsis muaj dab tsi thab kuv na. Ces nws nkawd cav khav khav tas zog hmo ntawd mus pw ces nyob rau ntawm uas nws niag hluas nraug ces ob niag txawm mus da dej tag los pw ces hluas nraug tsaug zog na, ho kuv niag phooj ywg yog tsis tsaug zog no. Ces kuv niag phooj ywg yeej hnov mus kev xij xij xuaj xuaj hauv ho los hnov los ntxhi chim chim chaus chaus ntag. Los ntxhi ntawd ces suab Hmoob ntag no lauj, los ntxhi li tham hluas nkauj ntag. Tej tias koj puas tau tsaug zog, tsis tau tsaug zog na, koj ua dab tsi los thiaj hais li no tas zog tas zog. Nws tsa hlo taub hau mloog tsis hnov lawm, nws rov qab pw kiag ntawm hauv ncoo rov qab hnov li ntawd. Ces nws ntshai lauj, ces nws thiaj tsa nws niag hluas nraug, ces hluas nraug thiaj rov qab los tsis tsaug zog ces ob niag txawm nyob li no ces ob tug thiaj nyob nyob txog ib tag hmo ces ob tug txawm pw na, tiam sis nkawd tau khub lawm ces zoo nkaus li kuj tsis muaj rab peev xwm ua cas rau nkawd thiab. Ces pw txog ib tag hmo ces ua cas txawm hnov los qhib nkawd lub qhov rooj no, nkawd pw ntag no na, tib rub dawb lawm dawb lawm dawb lawm dawb lawm no. Ces nkawd txawm xav tias ntshe tsam yog laib os, ces txawm tsis ua hais li cas kav liam, ces txawm dawb dawb qhov rooj tag no ces txawm tsum lawm thiab. Ces nyob rau hmo ntawd nkawd pw ces hnov li no xwb ces tsis hnov dab tsi thiab. Ces kuv niag phooj ywg no nws txawm hais li no na, Yeej tsis tshua tau luag tab sis tsis muaj nyiaj ces kav liam lam pw. Pw ob hmo ntxiv xwb ces tib tag uas nim no sij hawm wb yuav mus ces kav liam txiav txim siab pw na, thiab qhov no mas qhov ze ze ntawm uas tab laj no ces peb mus ko taw mus noj mus haus los tau, ho puag tim lub peb mus pw tid ces thiaj tau mus tsheb xwb. Ces kuv pw saud kuv kuj tau zoo pw lawm ces kuv txawm tias, Tsis ua li cas, kawg neb pw los kawg pw xwb tsis ua cas. Ces kiag txog kiag hmo thib peb ces rov qab tawm tus qub los muab kuv niag phooj ywg do ntag lauj. Nkawd ob niam txiv rov los txog ntua ces cas los da dej tag los pw ho twb tsis yuav hnav ris tsho, koj niam pw ywj koj siab kuv pw ywj kuv siab. Ces niag hluas nraug nrog nws pw ces ntshe ob niag sib do sab sab ces hluas nraug txawm tsaug zog ces nws thiaj pw ces nws kuj tsis tau tsaug zog thiab. Niag peb cov niag laus no mas peb tsis tshua muaj dab ntub, rau qhov lub sij hawm peb pw ntawm Nplog no ces yog lub caij nyoog peb nyob tim ub na, ces yog ib qho niag yus tsaug zog nyuaj nyuaj tshaj plaws li thiab. Ces ua cas nws txawm kov kov xov tooj ces ua cas nws qhov muag tawv tawv tas zaj tas zog, nws txawm rua qhov muag los rua tsis tau ho thiaj tsis zoo nkaus yuav tsaug zog xwb ces nws lub niag xov tooj nws tuav tuav ntawm tes nws cia muab niag xov tooj coj tso kiag ntawm ib sab ces cia looj hlias qhov ntawd ces nws ntsia kiag nram ua lub qhov rooj hoob nab nrad ces rov tawm plaws ib tug hluas nraug hauv los ntag no na. Tawm plaws hauv los ces nws ntsia ces yog ib tug txiv neej ntag, tib tug me cuab yeej cuab tam pawg pes lug ntawd. Ces ncaj nraim los txog ntua ces txawm los tuav nkaus. Kuv niag phooj ywg ntawd tes tias, Ub, koj mas ntxim hlub tshaj yom, tau khuam koj tus txiv neb los pw ntawm no, koj mas niam ntsaj los ntsaj qw los qw, ces yuav ntxim hlub luaj li. Tab sis neej thiab dab ces hais txog qhov niag yuav los nrog yus pw ua txij ua nkawm ces kuv Kab tes yeej pw tsis tau na. Thaum uas nws los muab kuv mos ntawd los nws yeej tsis muaj qhov hais tias nws yuav muab yus mos yuav muab yus ua na, nws tsuas yog los thab yus xwb, los muab yus nias xwb. Ces txawm los tuav nkaus kuv niag phooj ywg ntawd tes ntag lauj. Ces tias cas ntxim hlub luaj li cas yuav qw tau lom zem ua luaj li, es kom nkawd los pw rau hoob hauv ces kom nkawd txhob phov phov nws thiaj zoo pw thiab cas nkawd yuav phov luaj li. Lub hoob ntawd twb yog nws hoob, nws twb los nyob tau ntau lub xyoo rau hauv lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv niag phooj ywg ces ib eb ib eb ib eb ib eb ces nws niag hluas nraug tsis hnov thiab lauj, hluas nraug los ntshe thaum ntawd ua neeb phau ntees sab heev thiab ces ntshe ib ce ntaug tag ces tsaug zog lawm. Ces nws nriaj nriaj tau muaj ntshe 10 tawm nas this, ces thaum ntawd ces niag dab ntawd tso plhuav nws tseg ces niag dab ntawd tiaj lias ploj ntais tom ntug uas nim no qhov rooj tau lawm ces nkag rau lub chav dej hauv xwb no nws hais na, nws pom mas nkag chav dej hauv, kuv mas thaum ntawd mas kuv tsis pom thiab, thaum nws mus nkag chav dej. Tab sis nws muab kuv thab thab li no ces nws ploj ces cia ploj kiag ntawd lawm xwb. Ces nws ntsia ntsoov rov qab nkag nplhau chav dej ces nws mas ntsuj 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 rov qab hnov dheev los txog ces pog tshee tshee ces pog xa tib nrig rau pog niag hluas nraug ces pog hluas nraug mam hnov los pog tham tham tag ces ub, pog ces ntshai tsis ntshai lauj, tso tsis tau zog li thiab. Ces ob niag cia li sau khaub hnab khaub seev hauv los kom kuv cia li qhib nkawd los nrog kuv pw, nkawd tsis tau luag li lawm. Kuv thiaj tias ne, thaum ntawd neb twb tias kuv mas ntshai ntshaw hluas nraug, pw npau suav toog ces neb ho tsis pw. Ces niag hluas nraug hais tias niag pog no tais caum rau twb tsis muaj dab tsi thiab, nws tais caum los nrog koj pw. Ces hmo ntawd nws nrog kuv pw ces nws yeej tsis tham li na, tab sis nws los txog ces nws tus hluas nraug txawm pw tom ib sab, kuv pw rau tom rooj txag, nws pw nruab nrab. Ces thaum ntawd ces peb txawm pw ces pw pw tag kis kaj ntug ces nws thiaj li quaj ib pluag rau kuv tias, Kuv ces nag hmo ces yuav luag tuag koj niam, yog ntev zog ntawd ces kuv tuag ntshe tsis tau nrog koj ua Mes Kas. Kuv pom ib tug niag txiv neej tawm hauv lub niag chav dej los tib tug niag liab qab ploog, los txog ntua cia li los khawm nkaus kuv xais tes tias, Ntuj, cas koj ntxim hlub luaj li, es cas koj yuav nrog koj tus txiv neb pw es neb lom zem luaj, neb txhob qw qw, koj txhob qw qw es kuv thiaj zoo pw. Es lub chaw no twb yog kuv lub, kuv twb los nyob ntev hauv no lawm. Es niag tsov tom niag thaub no yeej tsis tsa kuv li, kuv kawg kuj ua kuv twb yuav tuag, es kuv thiaj los nrog koj pw. Ntshai dhau ces kav liam peb txhob pw no lawm, es peb mus rov qab mus pw lawm puag tim lauj. Kuv tuaj yeem poob nyiaj li ntag, tsam no kuv tsis ntshai qhov poob nyiaj li lawm na. Ces thaum nws ntsib tag no no, ces nws mam ntseeg hais tias, Ub, lub chaw ntawd muaj dab tiag, ces peb thiaj rov qab mus pw rau tim lub tsev qub, peb mus pw rau tid. Ces thiaj mus pw pw tid txog sij hawm ces wb thiaj li tau rov qab los rau sab teb chaws Amelikas no. Ces thaum rov los txog rau sab teb chaws no ces kuv los mob na, kuv los mob ib tawg hnyav tas zaj tas zog. Ces lawv thiaj ua neeb ua yaig saib ces yog kuv poob plig lawm, ces kuj ua neeb saib saib kuv kho kuv ces kuv kuj rov qab zoo. Tab sis suav txij hnub kuv los rau lub teb chaws Nplog xyoo 2015 ntawd los rau tam sim no ces kuv cia li tsis los lawm na, vim rau qhov kuv xav tias yus twb tsis muaj yus tus txiv nrog yus, yus rov los los ua cas niam tsis tau ib tug niag hluas nraug rau yus lub siab xav, yus lub hnub nyoog twb muaj muaj lawm. Ho tej niag hluas nraug no los luag yeej tsis hlub yus tiag, ntshe lam dag xwb. Kuv niag phooj ywg niag ces muab nws kaus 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 nyiaj nws los txog ces nws los muab nws niag txiv nrauj tag, ces cia li los ua ib tug niag poj nrauj, los nws niag hluas nraug ntawd twb tsis yuav nws thiab. Ces tam sim no kuv cia li ua ib siab nyob rau lub teb chaws no txoj niag kev mus ncig teb ncig chaw, los yog kuv tej me nyuam tsis mus ces kuv twb tsis nrog lawv mus. Yog yuav mus ces muaj ib tug neeg nrog kuv mus, thaum mus pw tom tej chaw so los yog tsev so muaj ib tug nrog kuv ces kuv thiaj kam. Ces kuv cia li poob plig thaum ntawd los li tiag. Niaj hnub tam sim no ces ntawm yus lub tsev kiag yus ib leeg pw ces yus thiaj tsis ntshai. Ho tom tej tsev so ces kuv tej me nyuam tej nyab tej lawv tias kom nrog lawv mus ua si los kuv yeej tias, Tsis yog nej ib tug tsis nrog kuv pw ces kuv tsis mus li na. Rau qhov tias kuv yeej pom ntsib dab los lawm ces txias siab kawg. Mas hais txog ntawm tej nyuag chaw so peb mus no mas tsis hais txog Hmoob txog Nplog, ho tej niag kev luag mus pw hauv los tus niag coj li cas los muaj. Muaj tej tug niag ntshe mus muaj mob muaj nkeeg tuag los muaj, tej tug niag ho coj li tej niag poj niam mus sib daj sib deev li lub niag peb mus pw tim Nplog tias lawv ho tuaj muab tua tuag los ntshe muaj ces nws niag vij niag swv yeej tseem nyob rau hauv los ua li cas. Ces kuv ces niaj hnub no kuv txawm yuav mus txoj kev twg los kuv yeej xav tias yog tsis muaj khub ces kuv tsis mus. Txawm yog phooj yog ywg zoo npaum cas los yog zoo li npaj kuv tus phooj ywg wb mus tim Nplog xwb ces Kuv cia li nyoo es kuv tsis mus li lawm. Es kav liam yus los laus lawm ces ua ib siab los nyob tas laus zoo li no. Tab sis nyob rau ntawm kuv niag phooj ywg ces yeej los laus lawm los tam sim no ntuj, nyias niam muaj nyias siab. Ua li cas yus tej me nyiaj vim thaiv tej tau tsawg puas tsawg kis los niam muab sau nrho ib nrab ib nrab ib nrab mus rau tej niag hluas nraug tias nrog hluas nraug tham. Tab sis kuv ces cas txij thaum kuv mus pom tag los ntawd ces kuv cia li tu siab nrho, kuv xav tias zoo los tsis tshaj yus tus txiv nram ntej lawm es ua ib siab nyob nyob li no hnub twg yus txoj sia tu es yog yeej muaj raws li yus txoj kev npau suav los ho mus nrog nws nyob mus hlub nws dua. Ho tsis muaj lawm los kav liam, nco ntsoov hais tias sim neej no yus twb muaj ib tug hlub hlub yus nws tuag lawm ces yus nyob yus li no xwb, yus tej nyiaj kav liam tshuav ntau tshuav tsawg los ces yus noj yus hnub twg yus ho tuag lawm los tshuav li cas tso rau tej me tub me nyuam xwb. Es hnub no kuv thiaj li muab kuv txoj niag dab neeg uas kuv tau mus ntsib tej nyuag teeb meem es mus pw rau tej nyuag npab phav no muaj dab muab yus mos es tshuav tuag no coj los tham rau sawv daws tau mloog ua ke. Mas nej cov tsis tau ntsib cov dab es tsog tsuag zoo li no muab nej mos mas tham nej yuav tsis paub na, tab sis yog cov ntsib ntsib los lawm ces sim neej no dab muab yus mos thaum yus tsaug zog ntawd ces yeej hais ncaj tias yam tuag ces tuag taus tiag tiag ntag lauj. Yus yeej mloog hais tias tsis muaj txoj sia rov los lawm tab sis ua cas txog thaum kawg yus pawm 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 ho rov qab ciaj los ces kuj rov qab ua zoo li qhov qub thiab xwb. Yog li no, nyob li ntawm tus niam tsev no txoj dab neeg los kuv muab tham thiab coj los xaus tso tseg li no rau peb sawv daws tau mloog xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug tag nrho rau nej cov niam cov txiv cov phooj ywg uas nej tau qee lub sij hawm los nrog kuv mloog txoj no thaum pib los rau thaum xaus. Es peb mam li sib ntsib rau lwm txoj dab neeg dua, thov kom nej sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sawv daws nyob zoo.